Nun estas precise la horo, mi povas provi malfermi la ekranon. Do, kiu legas? Ah, mi vidas che alvenis anca vera. Ciu indigo volas legi. Indigo qui neniam legis. Mi legos. Non volo. Destino ed al lezione. Non ni comenzas per l'ascoltare de io manifacileta. Temas pri malnova firmo en Esperanto farita okaze de la Universala Congreso en Varsovio en 1959. Ne ciam estas facile kompreni ĉio, sed temas pri bela ekzerco por kompreni Esperanton en konfuza situacio, kiel okazas en la vivo. La firmo estas mallonga, kaj do vi povas aŭskulti la tuton. Post la respondoj al la demandoj, mi sendos al vi la kompletan tekston. Poste estas mia fina lukto kontraŭ la Eŭropa drako de la participoj. Kaj fine, ni aŭskultos alian peceton el uea.facilan kiel ekzemplon de justa, de Giusto. justa longezo de frasoj. Ci vuole? La signo de la verda stelo ekkirtis sur la strato de Varsovio la naciaj standardoj de kelkdeko da landoj el ĉiuj mondpartoj. Varsovio salutas la 44an Universalan Kongreson de Esperanto. La Varsovia Kongreso atingis rekordon rilate la nombron de partoprenantoj: 3.500 kongresanoj el 45 landoj de ĉiuj kvin kontinentoj. Inter ili troviĝas teatraj aktoroj, instruistoj, laboristoj, kuracistoj, universitataj profesoroj, verkistoj, komercistoj, inĝenieroj, reprezentantoj de multmilionaj adeptoj de Esperanto el la tuta mondo. Varsovio estas la naskiĝurbo de la internacia lingvo. La esperantistoj de la tuta mondo nomas la ĉefurbon de Pollando ankaŭ ĉefurbo de Esperantujo. Ni konatiĝis dum pasintjara kongreso en Mainz. Ni devas renkontiĝi dum venontjara kongreso en Bruselo. La solena momento. Sur la tribuno, la presidanto de Universala Esperanto-Asocio, italo profesoro doktoro Canuto. La kongreso sub la signo de la verda stelo estas malfermita. Pli ol 3.000 diversnaciaj kongresanoj komprenas kaj aprobas la vortojn de profesoro Canuto. La fraŭlino diris unuigita, estas la unuiĝinta araba respubliko, estas ĉar per la Ankaŭ la parolado de la ekzotika reprezentanto de arabaj popoloj estas komprenata same kiel tiu de la itala scienculo. Kaj la norda regiono tiu estas Sirio, Egiptujo estas en Afriko, Sirio dum tiu ĉi unulingva kvankam internacia kongreso, la kabinetoj por la plurlingvaj specialistoj tradukistoj estas malplenaj. La tradukaĵoj estas superfluaj, eĉ dum la parolado de kongresano el la malproksima Indonezio. Mia registraro havas grandan intereson kaj simpatikon en la movado de Esperanto. Mi havas la grandan La tradukaĵoj estas anakronismo dum kongreso, kie per la sama lingvo parolas delegito el Japanujo, delegito el popola Ĉinio. La Varsovia Kongreso okazas sub la patronado de la pola registaro, kiun reprezentas ĉi tie la vicĉefministro Piotr Jaroszewicz. Kaj kio okazas ĉi tie? Kion atendas la kongresanoj starantaj en vico? Momenton da pacienco, tuj ĉio klariĝos. Estas la polaj poŝtmarkoj kun la bildo de la kreinto de Esperanto kaj kun la verda stelo, la simbolo de Esperanto, kiuj elvokis tiun interesiĝon.
ancau la collectantoi de autografoi havas multe da laboro. Charma Francino faras amasan mendon ce la delegito el Vietnamio. Kiam mi successos tiom subscribi? Amatoroi de autografoi ricigas siain collectoin per subscriboi de congresanoi el Francio, Italio, Bulgario, va ec el la insuloi Borneo au Javo. Cai cicio ocasas en la coro de Varsovio. Tia maniere, per la rendevua tabulo, serchas sin reciproche tiui, kiui conatigis corresponde. Mi serchas sian correspondantino? Mi estas Vanda el Polando. Ho, compreneble, ili estas correspondantoi. Esperanta libro servo, granda allogajo de la congreso Libro Foiro. Maria Ziółkowska Polino, autorino de jam tradukita en plurain lingvoin, biografia romano pri la creinto de Esperanto. Subscribas siain libroin hungaro Julio Bagi, la plej elstara esperanta poeto. Dana poeto Paul Thorsen, verkanta en Esperanto siain belain versajoin. Multe da laboro havas la populara en la tuta mondo anglino Marjorie Bolton, verkistino kaj poetino en lingvoj esperanta kaj angla. Esperantaj tradukoj el la pola literaturo, Sinjoro Tadeo, la faraono Quo Vadis, Tuvim, Naukowska, multaj eminentaj verkoj. Kaj ĉio ĉi komenciĝis en la jaro 1887, ekde la apero de tiu ĉi modesta eta broŝuro. La aŭtoro, kaŝanta sub la pseŭdonomo Doktoro Esperanto. Ĝuste estas li en la Pariza Ĵurnalo de Aktualaĵoj de Gaumont en 1901 jaro. Li legas sian poemon sub la verda standardo, la sola bilddokumento pri Zamenhof. La tomboŝtono de Ludoviko Zamenhof, omaĝe starigita en 1937 jaro de la tutmonda esperantistaro. La tombo mirakle restis sur la Varsovia tombejo tra la tuta hitlera okupacio. Restis ankaŭ la tombo de la viv- kaj laborkunulino de la majstro, lia edzino Klara Zamenhof. Li naskiĝis en Bialistoko, kaj kvankam la plej parton de sia malfacila laborema vivo li pasigis en Varsovio, ĉi tie, en lia naskiĝurbo, sur unu el la plej belaj placoj de la disvolviĝanta urbo, staros lia monumento. La konkurso inter la polaj artistoj-skulptistoj rezultigis majestan projekton de monumento, kiun oni konstruos per la rimedoj de esperantistoj en la tuta mondo. Litvo, patrujo mia, simila al sano. La plej belaj strofoj de la pola poezio, dank' al belegaj esperant-lingvaj tradukoj, fariĝas la propraĵoj de homoj en faraj landoj. La partoprenantoj de la jubilea kongreso el la kvin kontinentoj, en la centjara datreveno de naskiĝo de la kreinto de Esperanto, omaĝe al liaj meritoj por la nobla ideo de amikiĝo inter popoloj, metas tiun ĉi dokumenton sub la angulŝtonon de la konstruota Zamenhof-monumento. La solenaĵoj en Bialistoko estas nun ligitaj al la generacio, kies tasko estas pludaŭrigi kaj disvolvi la verkon de Doktoro Esperanto. En murigo de la memortabulo sur la novkonstruita lernejo finas la oficialan inaŭguron de lernejo je nomo de Zamenhof. En tiu lernejo ĉiu infano lernos Esperanton. La iniciato estas nun en la manoj de malpli granda, sed ankaŭ internacia kongreso sub la signo de steleto el Finnlando. Sub sia gvido fervora ekzercado de kanteto pri Araneo. La plej etaj salutas vin. La partoprenantoj de la kongreseto manifestas sian temperamenton. Kaj la kongreseton inauguras la plej eta el la etuloj. Anoj de la kvara kongreseto. Antaŭ ol sekvos la oficiala bankedo kun multe da ĉokolado kaj kremkukoj, la artisma programo. Fi, ĉu konvenas tiel fari dum tia solenaĵo? Kaj speciala emocio, sur la podio la malgranda Hania Zamenhof, pranepino de doktoro Ludoviko Zamenhof, naskita je cent jaroj poste, preskaŭ je cent jaroj. La unua versaĵo en Esperanto, la unua kiun verkis la praavo de Hania, doktoro Esperanto. Ho, mia korpus, longa laborado tuj ne venkos en decida hor. Sufiĉe trankviligu del batado, ho, mia korpus.
93,7% degli italiani non impara a parlare inglese, nonostante tutti gli anni passati a studiare a scuola. Guarda questo video per scoprirlo e rientrare nel 6,7% del... Bene. Do, mi credas che vi anche un legis la texton. Do nunne ni povas transiri alla demando. Momento. Mi retrovas. Jen. Ciù vera gvidas nin. Yes, mi... Yes, do volonte tame mi tre bone preparis tame mi ne registris do yes malferman. Ciui devas respondi, vi presento la demando. Yes, dankon. Da ca ni auscultis la yes prelegon au filmeton. Kai nun ni respondu la demando in per crazeto apud po vera au mo estas malvera. Unua demando estas ke la filmo parolas pri universala congresso en 1959. Vera au malvera? Vera. Vera, yes. Yes, vera. Yes, yes. Dankon, carai. Do tua demando estas ke temis pri la kvardektria universala kongreso. Renato, yes. Malvera. Malvera. Yes, malvera. Malvera. Char? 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 Temas pri la kvardek kvara. Yes. Kvardek kvara. Kongreso. Kvardek kvara. Yes. Dankon, karai. Kai tria estas ke estis pli ol 9000 partoprenantoj el 16 landoj. Vera, malvera? Malvera. Malvera. Yes, do mi rememoras ke 3500 partoprenantoj el 4000 landoj. Yes. Kvardek akt. Okulandoj. La presidente estis hispano profesoro Canuto. Vera, malvera? Malvera. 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 Itaro. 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 Vera, malvera. Malvera. Yes. Yes. Do delegito de popola Cinio partoprenis, ĉu ne? Yes. Yes, yes, yes. Yeah. La pola registaro ne subtenis la kongreson. Vera, malvera? Malvera. Malvera. Yes. Malvera. Ne subtenis. Con la registrarlo subtenis. Yes, dankun cara. Yes, sekve autografo estas subscribo en libro de la autoro mem. Yes, vera. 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 Autografo estas la kutima problemo de usado de la greca. Gi en la greca signifas mem scribo. Do subscribo au mem scribo. Yes, mem scribo au subscribo. Yes, dankon. Kai sekvanta frazo estas ke rendevua tablo estis tabulo
Ta, yes, tabulo, por rencon tiji kun alia congresano. Yes, Vera. Vera, Vera. Yes, Vera. So, tre interesa proyecto rendezvous a tablo. Amusa, estis amusa por mi. Yes. Da, kai, sekve kur respondanto estas vortludo por correspondanto. Vera malvera. Yes, Vera. Vera, Vera. Vera, Vera. Car, do, la normala vorto estas correspondanto, ni correspondanto. Yes. Renato Pombolo, Renato Pombolo suprenigi la texton. Yes. Mi petas. Yes, dankon kai sekve signoro Tadeo estas por la verko tradukita al Esperanto. Vera, malvera? Vera. Yes, vera, dankon karai. Kai sekve Anna Zamenhof estis la edzino de Ludoviko Zamenhof. Vera, malvera? Malvera. Malvera. Clara, Do ĉu mio legas la enkondukon de la Yes. Mio. Mio. La lasta grava. Mio. La lasta grava formo de la participoj ante, iente, onte estas la plej malfacila. Ĝi ne estas amuza du besta besto, sed okcidenta drako. Occidentai dracoi estas danĝeregaj kaj malbonegaj en la penso de eŭropanoj. La unua afero kunligita kun draco estas, ke oni devas mortigi ĝin, kiel faris Sankta Georgo kaj ĉiu kuraĝa kavaliro en la mezepokaj legendaj rakontoj. Bone, bone. Do nun iu kiu neniam legis. Iu volas legi. Ĉu Juan Jong-hyun? Pardonu? Sinjoro Juan Jong-hyun. Bone, bone, bone. Juan Jong-hyun, sinjoro Juan Jong-hyun, ĉu vi povas legi? Yes, so ne povas legi. So bonvolu aliaj. Juan Li Hon mi vedis antaŭe. Juan Li Hon. Hola. Yes. Mi vidu. No, la per ti poi Vinaĵo. Participoin con la penaro de adverboi ante, int, ont, at, it, ont, che aliai adverboi iri montlas ideo, poli maniero, loco, tempo, comando, exemple, bele, fisce, heime, ciutage, multe, sed in la practico ili estas usatai kiel maniero kunigi frazojn per verbo. Perfect. Daŭri? Yes, yes, daŭri. Mi devas scii, ke pro la maniero
Lautiu functi Asia, Hinda Europae, Lingvoi, Quan Amazo, De Dinaroi, Europanoi, Ne Capablas Valori, Simple, Pedra Simplai, Mal Longai, Blazo. Metitai, Nua Abder la Alea, Seda Devas, Quan Ligi, Chiu and Clay, Longai, Blazo, Quan Super Blazo. Simpla, like example, FB is a vespero, Venice Gnabo. Mi Venkongis King, Andawe, the Venice Colombe. La Leonomo is Nakamura. La Europa Menso, Iga, Iga, Colombe, Venice Gnabo. When me then conquest and Dawe, Gaiki as normal as is Nakamura. Uno Blazego, El Pin Blazoli. Bonege, Duncan, nun you volas lady. Eble ci dio estas tre longai frasoi. Bona Dawe, mi petas. Yes. Daure mi petas parola leke. Bon bon. En la Europa menso iĝas korante vendis just jam jen eruraj ekzemploj de Zamenhof temas pri la du unuaj frazekoj de antaŭ parolo de la fundamento por ke lingvo internacia povo bone kaj regule progresati kaj por ke ĝi havu plenan certecon ke ĝi neniam disfalos kaj ia batio anima paŝo de ĝiaj amikoj estontaj ne detruos la laboroj de ĝiaj amikoj. Estas plej necesa antaŭ ĉio unu kondiĉo, la ekzistado de klare difinita, neniam tuŝebla kaj neniam ŝanĝebla fundamento de la lingvo. Bone, bone, tio estis nur ekzemplo de longega frazo. La dua frazo estas ankoraŭ pli longa. Estas frase gego. Tio estas la stilo kiu non uzis en Europo tiam. Ĉu nun susi volas legi? Komprenu. Bone. Bone. Kiam nia lingvo estos oficiale akceptita de la legistaroj de la plej ĉefaj lernejoj kaj tiuj ĉi legistaroj per speciala leĝo garantios al la Esperanto tute certan vivon kaj uzatecon kaj plena sendanĝerecon kontraŭ ĉiuj personaj kapriĉoj aŭ disputoj. Tiam aŭtoritata komitato inter konsente elektita de tiuj registaroj havos la rajton fali en la fundamento de la lingvo unu fojon por ĉiam ĉiujn dezirintajn ŝanĝojn, se tiaj ŝanĝoj montrigos necesaj, sed ĝis tiu tempo. La fundamento de Esperanto devas plej severe resti absolute senŝanĝa, ĉar severa netuŝebleco de nia fundamento estas la plej grava kaŭzo de nia ĝisnuna progresado kaj la plej grava kondiĉo por nia regula kaj paca progresado estonta. Bone, vi vidas che ci dio estas vere neebla frazo por comenci de, por legi de la, comenci oggi sta fino.
Ĉu nun legas aroma? Yes. Kompreneble. Yes, mi legas. Kompreneble, Esperanto ne apartenas al Europanoj, kaj do ni estas liberaj paroli ĝin pli home kun mallongaj frazoj apud metitaj. Sed ni devas lerni tion, kion oni povas trovi en internaciaj tekstoj. En la praktiko, bona modelo povas esti www. Ue facila, Ma facila, pardone. Rilate a... Dobro. Доброго. Доброго. УЕА фатила орг. Релате ал коментадо де фразой. Е ла фино. Они аскуртос экземплан артиколето. Артиколето. Эсперантистой иом симпликас жидионе. Kai legas a Roma bomonda uridi do an stata udiri mi dauri mi yes dauri do an stata udiri mi curis diam en tiu sama tempo mi vidis knabon multai preferas diri Corante mi vidis clambon. En kiu la vordo, corante signifas dum mi curis, sed char la ago, vordoi, verboi, ancao en havas indicum pri la tempo. Mi havas la tri eblecoi. Corante Non mi corris. Pardono. Egalas. Dum mi corris. Corinte egalas. Post piam mi corris. Corunte agalas. Antaŭ ol mi corris. Dum mi curis, mi vidis clambon, egalas, corante, mi vidis clambon. Mi jam fin curis, gai poste, mi vidis clambon, egalas, corinte, mi vidis clambon. Antaŭ ol mi ekkuris, mi vidis klambon, egalas, kurante, mi vidis klambon. Fine? Bone. Dankon. Yes, do nun iu alia legu, kiu volas legi? Erika, ĉu vi povas legi? Erika, ĉu vi povas legi? Mi ne serĉas tekston. Yes, bone. Yes. Bone. Do, mi havas demandon al sinjoro Corsetti. Mi komprenas antaŭ ol, sed mi ne komprenas post ol. Do, kial vi demandas? Kial oni diras antaŭon? Kaj kial oni ne diras post-on? Yeah. Fakte oni diras antaŭon mi kuris.
Kai oni anche volas diri post on mi gurus. Sed oni generale foie ne diras. Sed oni povas diri tio estas normala. En la venonta lezione mi facte parolos pri tiu on kiu ne estas facila vorto. Yeah. Ne facila. Ne estas facila. Ne. Do, nun kiu daurigas ĉu signorino Murata? Yes. Mi ne povas vidi. Yes, yes. Mi, Tamen, estas pera leguo, la aganto de la du agoj, kuri kaj vidi en niaj brazoj, devas esti la sama. Oni ne rajtas diri, pruvante mi malfermis la ombrelon, ĉar ne estas la sama aganto, kiu pruvas kaj malfermas la ombrelon. Oni ne rajtas diri, mi estas kurante, ĉar kurante estas adjektivo kaj do mi estas kuranta. Konklude, inte, ante kaj onte estas tri vortoj, kiuj nur utilas por kunligi frazojn kun la sama aganto. Yes, do. Fakte, mi diras, kurante mi manĝas. Mi kuras. Kurante. Kurante. Mi manĝas. Yes. Ah. Yes. Oh. Kai ne forgesu la common por distingui du frasoin. Do, tio signifas mi curas kai mi mangias. Ne devas esti la sama subjecto. Ni vidas tion ancau tui poste. Bonvolu daurigi pri ite ate ode. Signorino Murata. Mi daurigas. Yes, yes. Ite ate ode. Ite ate kai ode havas la saman funkcion. Sed ili kunligas nur ricevantojn de la ago. La fiŝo estis baldaŭ kaptota de la fiŝkaptisto. Ĝi timis. Iĝas kaptote la fiŝo ektimis. Ankaŭ ĉi tie la ricevanto de la ago, la fiŝo kaj la aganto en la dua frazo, la fiŝo estas la sama en la du frazoi. Ancao ci tie mi havas la tre tempoin. Captote egaras antaur esti captata. Captate egaras du oni estas captata. Captite egaras post or oni estis captita. Captote la fisio ectibis. Egaras, antau or esti captata, la fisio ectimis. Captate la fisio provis liberigi. Egaras, dum gi estis captata, la fisio provis liberigi. Captite la fisio mortis. Egaras, post ciam gi estis iam captita, la fisio mortis. Yes, do. Tio estas ciliui ante inte onte. Participoi e la formo de adverbo. Sed ni parolis pri cundigado de frasoi. Iel bona stilo ni auscultus di un
articolon de uea facila. Cai rimarco che la frasegoi neniam havas pli ol tri frasoin. Do tio estas bona exemplo de cunigado. Mi provas montri al vi l'articoleto. Malfermi se mi ritrovas gin. Se tervias metti la sono. Saluton cari amico e mi estas Sheni. Hodiaŭ mi konigos al vi la ĉinan aŭtun mezan feston. La artikolo estis verkita de Liru Chen. 天阶夜色凉如水，我看牵牛织女星，秋夕杜牧。 La stupoj malvarmiĝas akve en vualo nokta. Ŝi kuŝe spektas la stelparon jen en amindum. En la poemo Aŭdun nokte de Dumu del jaro 803 ĝis 852 tradukis Vejdo. La stelparo de la supra poeziaĵo estas la povista kaj tekstestina steloj Altairo kaj Vego. Laŭ malnova ĉina legendo, ili estas du amandaj steloj. Aŭdun mesa festo, Zhongqiu, kiu oni nomas angaŭ luna festo, estas unu el kvar gravaj festoj de la ĉin-rilata kultura regiono. La aliaj gravaj festoj estas Nova Jaro, Tago de la Antaŭuloj Qingming kaj Kvina Monato. Aŭdun mesa festo okazas en la plenluna tago de la dua monato de aŭtuno. Do, ĝi estas en la dekfina tago de la oka monato laŭ la luna kalendaro. Ĉiare, laŭ la suna kalendaro, la aŭdun mesa festo okazos la 10 de septembro. Kutime, la ĉefa bordo en ĉina domo rigardas al la sudo. En somero, la lakta vojo aperas rekte antaŭ la domo. Kaj la steloj de la granda ursino laŭ ĉinoj estas kiel kulero aŭ akvujo. Kiam la tenilo de la kulero montras supren dui bos la sun subiro, la somero atingas sian pinton. Bos de somero venas aŭtuno. Oni credas che la steloi qui trovijas en la du flancoi de la lacta voio rencontijas unu foion jare. El tio fondas la legendo de la steloi povista cae texestina. Dum la autun mesa festo, familianoi rencontijas cae sidas en rondo lau la formo de la plena luno. Homoi mangias lun cucoin cae la fructon pampel muso auscultante tradiciaien racondoin dum ili rigardas la lunon ciu estas plei bela en tiu sezono. Tial, ci diu festo en ciu estas cae scienza cae cultura aspectoi allogas la homoin en multae locoi. Exemple en Vienamujo, homoi bordas lanternoin. Infanoi ludas en la vespero bordante lanternoin por saludi la belan lunon. Ja estas mallonga resumo de du el la tradiciai racondoi ligidai al tiu tago. Chang'e estas diino de la luno. Sia edzo estas Hou Yi,
Iam existis dec sunoi en la cielo. Ciam hoi mordigis nau el la sunoi, Chang'e cachis liang lastan sagon, porque la sola restanta suno brilu en la cielo. Fine, Chang'e stelis pilolon, la pilolon de eterna vivo. Manginte gin, dui si flugis alla luno, gai eclogis tie. Ugan volis studi taoismon. Oni credas, che studi daon bovas longigi la vivon, sed li ne suffice attendis dum la studado. Finfine, la instruisto punis lin tiel, che li ciam devas haki la bon odoran osmandon, kiu estas arbo kun aparte bon odora floro. Sed, ciam li hakis la arbon, gi pli fortigis. Ancora nun li daure hakatas la arbon, quancam la arbo estas nevundebla, kai daure crescas. Multai cantoi kai poemoi estis verkirai pri la luno. Exemple la canto, La luno simbolas mian coron, yuelian daibiao wo de xin. Estas fama kai bela. Fama poemo textas, Se homoi vivus pli longe, tiel iliai amadoi ec malproxime miloien da lioi bovus cune vidi la saman lunon. Miai coraige amicoi, ĉu vi kun mi vidos la saman lunon en la aŭtun mesa festo? Liru Chen kaj Sheni elkore salutas vin kaj donas plej bonan bondezeron al vi ĉiuj. Bone, bone. Bone, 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 bone. Do, ci foie ni ne legos la vortoin, char la racconto estis exemplo de cun metado de frasoi, neniam pli ol tri. Char alie la fraso farigias tro longa, cai oni ne successas segui la tuton. Sed giuste gien mi diris, char la Europa e lingu estas faratai in definita maniero, europanoi besonas multe cundigi frasoin, sed ni ne vere besonas. Nun ni provas fari exercion pri la participoi, se mi retrovas la exercion. Mi credas che mi povas retrovi un momento? Ebbene, Thomas. Ci vivida sa bildon? Yes, tre yes, yes, yes. Bene. Do, respondo a demandon. Chio estas tio? Tio estas... Quanta. Chio estas... Quanta cevaro. Quanta cevaro. Kai ci dir sta sta parlando la tina. Yes, li è stata parlanta canapo. Yes, ci è stata parlanta fisho. Parlanta fisho. Yes, è stata parlanta stata en la maro. Yes, subiranta già gira. Subiranta, subiranta sonno. Do la suno le vigia sky subiras. Ancora io estas ili ili estas tormenta e homoi tormenta e lernando estas tormenta e homoi ni alecchio yes ili estas lukis
Romanda i homoi studentoi. No, jen la cato de sushi. Kion gi estas faranta? Gi estas mangianta. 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 Kaj la virino? Estas tormanta. Proganta. La proganta. Estas proganta. La virino estas crianta. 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 No. Principo. La princino. Estas tormanta. Yes, occidentano. Ciam parolas pri principo. Estas crianta. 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 Crias tre laude. Crianta, crie canta. Crianta, crie canta. Crie canta, essa scrie laude. Che si nota? La homo è stata curantai. Curantai. Curantai, yes. Curantai. Ili è stata cantanta. Cantai. Cantai. Sed chiu legas nun ciu vera ne preferas la pli simplan formon. Kutime oni preferas la pli simplan formon. La formo mi estas anta, ne estas tre ofta en Esperanto. Ekzemple mi estas leganta. Si estas mangianta. Generale oni preferas uzi la pli simpla formo. Mi legas. Si mangias. Kaj tie plu. La participo tamen ofte aperas, sed kutime kiel adjektivo aŭ adverbo. Verbo. Nuna ante. Ante. Si legas ante. Si legas mangiante. Si legas la libro. Au si mangias legante. Yes. Kai legas kai mangias. Esas la sama homo. La sama homo. Legande si legas. Durante sian auton si parolas con amikino. Do si li stiras kai durante stiras kai parolas kai parolas con amikino. Ante regardi. Ricardante sian telefono. Ricardante sian telefono. Li transiras la strato. Estas danĝera. Rigardas kaj li transiras la strato. Transirante la strato. Yes, tre danĝera. Sian telefono. Yes. Ante.
An, eni irande chambro ili malkovris kovris teroran scenon. Yes, en irante er irante au er irinten au er irinten en irante. Chi è sta senirante sed en alia situazione con la sesti en irinte. Ricate, ricante, ridante, rigarde, dante, la televido, la di endormigis. Amba webbers, yes. Chi è sta logica? Grava noto. La è tipo verba. La è de verba. Era verba participo. Ante ciam. Ante. Relatas. Ciam relatas alla soggetto della frase. Grava noto. Ciam estas la sama soggetto. Yes, soggetto. Non è che il verbo li estas mangianta la pomo. Yes, mangianta estas mangianta che immaginta pomo. Yes, diciam mangiata mangianta mangianta estas mangianta momento. Si estas trinconda trinconda nateon. Yes, si estas trinconda nateon. Trinconda, si estas trinconda nateon. Bone, bone. Si estas saltonda. Si estas saltinta, saltanta. Si estas saltinta, saltinta. Saltinta, saltanta, saltinta. Yes, saltinta. Yes. Onta, inta. Ili estas kuranta. Ili estas kuranta. Kuranta. Kurinda. Ili estas kurinda. Ili estas kurinda. Kuranta anta inta. Anta inta. Ili kuranta. Ili estas kurunda. Ili estas kuranta. Ili estas kurinda. Scripanta lettero, scripanta lettero, e scripinta lettero. Scripinta lettero. Lettero, bene. No. Gliti. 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 Estis gritanta. Glitinta. Gritanta. Glitinta, yes. Yes, yes, glitinta. Glitinta. Glitanta, glitinta. Tinta. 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 La giunta.
Bieron. Estas chi es chi trincanta bieron. Trincanta. Trincanta bieron. Trincanta. Trincanta bieron. Hondai bieron. Ili trinkos. Si es trinkanta biero. Trinkanta biero. Ili estas trinkinta. Ili estas regardante siente por anta inda telefono. Regardante. Regardante. Telefono. De transiras la traton. Raton. Sed anche uscidie eblas rigardinte li transiras. Ci die la bildo montras rigardante. Sed mi comprenas che oni povas ludi ed esperanto. Rigardinte, rigardonte. Ricardante, e la venonta lezione, crom ol, anta ol, post ol, ciù vi havas apartan tempon, ciù vi volas. Mi havas, io meta diron. Pardono? Ciù mi havas, ciù mi volas. Povas fari ince, ince. Audio, mia cromnomo estas Erika. Perdono? Mia cromnomo estas Erika. Erika, yes. Mi sed tiun grammatican temon vi volas. Mi estas preskaŭ blindo. Tie mi ne povas vidi kaj povas legi. Tamen. Mi auscultis tion kiun legis. Bone, bone. Ja, mi komprenas. Bone, bone, bone. Preskaŭ tiun. Bone, bone, bone. Yes. Nu ni rigardante kaj legante. Ni lernas apo bone bone participojn de en Esperanto. Ĉar ni devas fini eble skribe diru la temon gramatikan kiun vi volas por la venonta fojo. Yes, yes, dankon. Dankon al vi, dankon al ĉiuj.